Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei Matthew rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Matthew kabamv 16, karian 24 khou rui 28. Khoutei Jisu rui kaziap nunc khou sa the, Thow puni athei lay ni thei, karana kata nuh mak ni nai e. Kumna katuang cross phungna athei lay ni nai e. Kalam thu karingh-paan kan khang swpuimei tei maan puni, tiki akhang rui karingh-paan maanloupuimei tei ringh-paan laatow puni. Tabui cho tiki thowkumhmei rui mbaanv kapwm kakhang laatow sini, mi khang tei rui karingh-paan maanlou e thei, kakhang tabui gaengna cho? Karingh-paan thuak dat nuhpui puat tabui naina cho? Kalam thu, Meic Nac Mpouh hei Ravguangc tuang baanchara nunc ta nduakna kapu tuang hym khou guang puni. Mi khou kiu, meic kathuic khang kataanv kataanv thay tii puni. Ai rui nangniw khou kaling siangna sa tuang e, Meic Nac Mpouh kaguangcdic khou guangmei ta how mak san, theilak nimei meic gaanvsaekc, mi khou hei ding bammei pang khou hei nai e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiammei guay thiu, Nthanmei Saint Paul ruina aniu khou hei lat gay kanmei tuang lat salou e, samei kiu thu reymei Korinth kabamv 1 karian 23 khou rui 24 khou tei hylouna nai. Tiki Jihudimei nunc khang phaysuimei bam khatni Zentelmei khang mpangmei lat swmei cross khou thaengluaimei Jisu Khrista cham dinc e. Tiki Ravguangc rui kauloumei nunc khang thu, Jewsmei khang ni, Greekmei nunc khang ni, Khrista hei Ravguangc tuang pumtan e, khatni Ravguangc tuang ningting e twna hylouna nai e. Cross tei hei aniu laazih ngam e. Cross hei zakmei maeng e, phaysuimei maeng e, rey nungc hei thu. Tiki Jisu Khrista ruina paap ri ta ngamloumei tang hei, cross hei ri ngammei maeng the aniu khang thu. Cross hei simei gay makmei, zinghmei ngam ta ngam kanmei bumaeng khatni ngam kanmei tuang pumtan tei aniu khang tiiloupui tuang e. Samei kiu thu, aniu Khristianmei kaguay khang hei cross hei nthuk kanmei tuang symbol kamaeng aniu khang silou tuang e. Ravkai maeng, mi hei ravkai the twna, church the tw khang tei cross hei karuh khou lou e. Rav kalumpui bam the twmei tei cross hei lou e. Aniu baanv lam patmei kan khou hei cross lui e, dingthauna baanv lam patmei kan khou hei, ham patmei kan khou hei cross lui e. Kumna aniu guay ni cross lun swna aniu guay tei hei damclou tuang e. Taanv thau ni khou khatni ramh kaguay taanv thau ni khou, luai dat ni khou ni cross lun sw e. Cross hei ryanramei maeng e, ryanramei nchin e. Kum khwan sini thowkumhmei cross ta laaloumei kaguay thu ringh bam laatow puni twna Jisu Khrista rui salou e. Jisu Khrista rui aniu khou salou de, thow puni athei lay ni thei, karana kata nuh makna katuang cross phungna athei lay lay ni nai e salou e. Kumna thowkumhmei ruina kapwm ringh khang karamhmei maansei kaguay tei maan puni, thei puni de. Tiki thowkumhmei karingh-paan guay maanloumei tei Khrista khou tiiloumei maansei kaguay tei ringhmei laatow puni sa e. Tabui cho tiki aniu ruina mbaanv kapwm tuang how gaymei khatni kalun kaliak gaymei, sandui sanpa, kaisam gaymei khatni nac nunc gaymei kasiamhlou bam khwan sini, aniu ruina kahaw kahawmei tuni zang ni tuang tutow bam khwan sini, Ravguangc ta thaylou mak ge thei, Ravguangc lat nkinglou mak ge thei, Ravguangc lat aniu lung khou rimlou mak ge thei, tabui tuang gaeng tuang naina cho? Aniu bumaeng thei kani thei tabui tuang gaeng tuang naina cho? Aniu Khristianmei kaguay thu ringc bammei hei thei thangc aniu bumaeng ringh khang tu tuang e. Aniu bumaeng ringh khang, Ravguangc lev aniu guay bam cham khang, damcloumei Ravguangc daeng khou gang dat khang twna bam tuang e. Tiki mi mbaanv mik ruina khatni nthiammei ruina tanna aniu guay bou keylou ngam bammei thei suaimei azuh nai puni. Tabui cho tiki Khrista rui salou kumna, athei lay o. Nang rana nang ta nuh mak lana cross phungna leylay tho, kummei thei nang khang ramh gay tuang laatow puni the. Ravguangc rui chwnmei khou taanv tho, Ravguangc tuang guangcdic tuang taanv taanv tho. Nang ruina ryanra ryanriumei kaguay tei Khrista zanc khou phungclou lana, kathei lay thu. Kum khwan ni thei, Ravguangc tuang gaychamv tuang gun tei aniu ruina phungcdauh pa ngammei sw puni. Cross phung khang ryanramei sini, liaumei sini, kum khwan sini aniu guay ruina katuang katuang cross tei phungcsuina phungc e thei, Ravguangc tuang zauzian tei nai bam puni. Gaychamv ta aniu guay ruina laatowmei cross tei ruina chaeng dinclou puni. Cross hei aniu khang Khristianmei chaeng e, tingkauh ta nimei chaeng e. Kummei zaeng khou ruina thow kummei cross puancsuina puanhmei kaguay hei Khrista tuang tingthay, Khrista tuang guloumei twmei tei laatow puni the. Asei hei aniu guay ruina reyliangmei tuang irai tingmik, nseinei tingmik na ngaek bammei khou hei aniu guay ruina Jisu Khrista tuang lungthu, gay kanmei tuang, than kanmei lungthu, Sacred Heart of Jesus twmei tuang tei aniu guay ruina ningtow na tuang e. Taw hei aniu guay ryanra ryanriumei kaguay tei Khrista khou tiilou khou, Ravguangc rui chwnmei khou tiilou khou, aniu tuang cross tei the, aniu guay ariu bammei hei, tiki ramh kaguay kakhou tiilou ti thei, aniu ringh paan laatow puni, aniu ringh bam laatow puni. Khaeng thayna, cross phungna tingmei pum, aniu tatpi bam kathui, cross tuang ruanri tei matatna bam ti thei, katuang zauzian tei tak mana, guloumei tuang zauzian khatni pum gay zei gaymei, tun gaymei gaymei kamei ruina tiilou tan tan bam puni de. Lwm bam khou, kamei ruina aniu guay tei kahylouna tigaylou puni. Jisu lungc gay kanmei ruina aniu guay ta kaw bam de re, akhou guang o, akhou guang o, puatrit phungmei guay thiu, akhou guang o, swnu naunianmei kaguay thiu. Nangniw guay ruina cross phungna tat bam khwan sini, athei lay o, kum khwan ni thei nangniw khang ringh paan laatow puni twna salou e. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc ruina suaihiam gaymei tiiloumei sw diu, Pui Meri rui ni kalum khaloumei sw diu pu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.